Pamirsa, linuh sané ngejerang Bali makatah galahné lintang, nguduhang krama Bali mangda sayan waspada. Makudang-kudang pangupaya taler kamargiang, lianan punika sakadi sané mungguh ring lontar Palalindon, silih tunggilnyané prasida kamargiang malarapan nglaksanayang pacaruan. Indiké inucap kabaosang olih dosén Sastra Bali Universitas Udayana Putu Eka Gunayasa. Selehin saking kahanan Pulo Bali, rumasuk Nusantara, kakantenang dangan pisan nampénin bencana sakadi linuh. Linuh nénten wantah katampénin pinaka fénoména alam olih krama Bali, nanging taler kaselehin antuk simbolis saha filosofis. Lianan punika, linuh sané mamargi ring suang-suang bulan kapercaya sida ngicén wesanan kaon wiadin becik. Guna ngawewehin saking sané mungguh ring lontar Pustaka Bali, inggih punika lontar Palalindon, linuh sané mamargi nemonin sasih kanem, pantaraning bulan Novémber, Désémber kapercaya olih krama, pinaka cihna yéning Betari Uma kantun mayoga utawi semadi, sané sida ngawinang kahanan nénten landuh. Punika mawinan krama miwah leluhur Bali nami tetamian budaya ring sajeroning ngrumaketang tur manggih karahayuan ring sekala niskala malarapan upacara pecaruan. Sebuah pustaka yang biasanya sering dijadikan rujukan oleh para leluhur masyarakat Bali ketika mendeteksi atau memitigasi bencana, khususnya gempa, itu salah satunya adalah naskah Palelindon. Palelindon ini berasal dari kata lindu, yang artinya memang linuh dalam bahasa Bali atau bahasa Indonesia menjadi gempa. Jadi Palelindon berarti sistem pengetahuan tentang kegempaan yang diwarisi di Bali. Nah, di dalam naskah lontar Palelindon itu misalnya disebutkan, "Yan hana lindu titir ring sasih kenem, Ida Betari Uma mayoga. Yata matangyan carunia sega triwarna, bebek guling, isuh-isuh," dan yang lain sebagainya. Yang artinya, apabila gempa itu sering terjadi pada sasih keenam, rentang bulan November dan Desember, maka diyakini Betari Uma sedang beryoga. Oleh sebab itulah, upaya untuk merajut harmoni dengan alam bisa dilakukan dengan pecaruan, menggunakan sega atau nasi tiga warna, kemudian juga itik guling, isuh-isuh, dan yang lain sebagainya. Harapannya adalah dengan pecaruan ini, situasinya bisa menjadi kembali harmoni. Karena kata caru sendiri berasal dari kata car yang artinya cantik, baik, dan harmoni. Jadi dengan sarana inilah diharapkan hubungan harmoni antara manusia dengan alam, terutama deteksi kegempaan ini bisa terajut. Guna maosang upacara caru ketahnyané kamargiang olih krama antuk panta banjar, désa utawi kabupatén. Tetujunnyané antuk nyomia sangkaning mala saking linuh sané mamargi ring sasih kanem. Caru sané sida kawigunayang, sakadi soroh caru, sega triwarna, isuh-isuh, miwah sané lianan. Kaaptiang malarapan pecaruan inucap, sida ngwaliang malih kahanan jagat degdeg krama Bali sida manggih karahayuan. Juliana, Bali TV.